Ay, sali. Tutok 8104.7 and Radyo Sagada, Matutyan, Madragstahan. Ay, sali dumay. Damdaman Radyo Sagada. Naimbag manangal daw iti Miyerkules, di manon iti oras ngayon ta ibingay, iti damdamag para iti midday news. Para po iti headlines dagiti damdamag iti national. Nayon nga sweldo dagiti doktor kan limitado nga work hours para kadagiti nurse maisaksakan. Senador Bato de la Rosa, opisyalen nga suspect iti International Criminal Court. Skills mismatch na ipaganat kagidan ti panakarikna ti epekto ti artificial intelligence iti trabaho dito Pilipinas. Kan gimaras agparparikot manen iti oil spill a kritikal nga mang-apektar kadagiti ayop iti baybay ken pangkabyaganda. Iti headlines dagiti damdamag iti rehiyon ti Cordillera ken damdamag lokal. Dagami nagmarcha sa Isabela para iti napaypayso a reforma iti daga ken pangkabyagad. Cordillera nang i-record iti kaduan nga graduates ti 4Ps. Mekanisasyon iti panagtalon dito rehiyon Cordillera na pairiteng tapno mapababati gastos dagiti lokal a mannalon. Mannalod iti rehiyon, posible ang mapilay gapu iti plano ti Department of Agriculture nga importasyon ti carrots. Department of the Environment and Natural Resources ken DA Cordillera sani puwersa para iti food security ken protection iti kabakiran. Subsidiya iti krudo para kadagiti jeepney cooperative maisaksakan iti syudad ti Baguio. Na imandatoryo ti panagusar iti kabaruan nga logo ti Mountain Province. Nasurok talugasot nga iskolar iti Montañosa na ipaayan iti starter toolkits babaen ti TESDA. Indigenous Peoples Representatives sa ti Mountain Province pinmasidong iti paralegal training ti NCIP. Kampanya kontra iti measles rubella dito Montañosa inyuswat ti Department of Health ken Provincial Government. Implementasyon ti nutrition programs ti probinsya pinadayawan ti Regional Evaluation Team. Kan traditional Chinese medicine mission dito Sagada binisita ti 80 a pasyente. Para iti detalye dagiti damdamag iti nasyonal, kas panang obserbar iti Health Workers Day, nabiyag manen iti Kamara ti panawagan para iti nasimsimpa nga pag-imbagan dagiti banwar nga medical frontliners. Kasa isaksakad ni Quezon City Representative PM Vargas, daytoy House Bill 3520 amang pangpanggap nga ingato ti entry level iti sweldo dagiti doktor iti gobyerno manipud iti 73,000 paturong iti 91,000 pesos kada bulan. Panggap daytoy nga alukuyan dagiti naglalaing amang ngagas nga agtalinaed iti pagilyan imbes nga ag-abroad. Kagidan daytoy ket naidasarmet lang ti House Bill 3398 wenno ti Care for Nurses Welfare Act tapno limitaran iti 8 nga oras ti agsasaruno nga trabaho dagiti nurse ken enggana 40 nga oras laeng iti makalawas. Sigon kani Vargas, masapol ang mawaswas ti burnout ken brain drain iti sektor ti salunat kaput ti pagtalgedan dagiti pasyente ket nakadependar iti nasayaat a kondisyon dagiti nurses ken doktor amang tartaripato kadakwada.
Iti sa bali adamag iti pagilian opisyal tatan ang nabigbig aka suspect ti International Criminal Court wenno ICC ni Senador Ronald Bato de la Rosa may iti kaso nga crimes against humanity. Dahito kakalpasan nga ibilin ti ICC Pre-Trial Chamber 1 nga ramidan a publiko ti arrest warrant kontra iti senador ngayon munan nga nairwar iti sidong ti confidential akasasaad iti Nobyembre iti napalabas nga tawen 2025. Sigun iti Office of the Prosecutor at dati umanay abasaran tapno mamatian ti senador. Iti kapasidad na kas dati nga PNP Chief ken Davao City Police Director at dati direkta nga sungsungbatan na kadagiti nalalawa pa nagpatay iti sidong tinadara nga war on drugs ti administrasyon a Duterte. Kasarunuday ito'y dagos ngayon panawagan ti grupo nga Rise Up for Life and for Rights iti Senado asa anda nga lakdan tinasao nga warrant ken liklikan asa lakniban tinasao a mamanday linted. Inpaganatgat dagiti pamilya ti biktima ti extrajudicial killings anasken nga respetar ti gobyerno dagiti international obligations tapno maisigurado ang maaratap ti hustisya. Sigun kadagiti biktima kapada ni dati nga Pangulo nga Rodrigo Duterte rumbeng laeng as sumangop iti korte ni De La Rosa tapno sungbatan tinagbalin a papel na iti kampanya ti illegal a droga anang pukaw iti rinibo-ribo a biyag. Iti sa bali payadamag national mariknaan iti Pilipinas ti dakkel a panagbalbaliw nga ipapaay ti artificial intelligence wenno AI iti lubong ti panagtrabaho. Iti maysa a panagtalantan ti Philippine Institute for Development Studies wenno daytoy PIDS inbingay dagiti eksperto nga basit-basiten nga agbalbaliw ti tradisyonal nga career pathways bayat a bumababamot ti demand para kadagiti routine work. Sigon kani Professor Alexis Antoniades, kumarkaro ti skills mismatch iti pagilian. Isu nga kasapulan ng tinangat-ngato nga digital competencies akas iti programming ken data analysis tapno makasabay iti moderno nga panawon. Rimwar iti report ni Francis Marquimba manipud iti PIDS nga nababaeng gana iti average paylaeng ti kinasagana dagiti adu nga lokal a gobyerno wenno LGUs iti panag-adaptar iti AI. Kapuday ito'y itinakapsot nga digital infrastructure ken limitado nga technical capacity. Kabayatan na, inpakaamo ni Chelsea Nicole Pineda manipud iti DOLE Institute for Labor Studies wenno ILS nga uray no nalawaen ti sakop ti AI kadagiti sektor ti information technology and business process management, manufacturing ken banking, kadawyan payla nga danag dagiti mangmangged ti bukod da nga job security ken ti ethical a panagusar iti teknolohiya. Inyo nay unay dagiti eksperto masapol nga agtalin na ti human-centered ti AI tapno agserbi nga katulungan daytoy iti trabaho ken saan amang sukat iti tao. Iti maysa pay adamag national na bulabog manen ti kinatal na ti probinsya ti Guimaras kalpasan nga tamaan ti baro nga oil spill dagiti baybay iti barangay ti Hoskin iti munisipyo ti Jordan. Sigun iti report nakita ati magas sa iti kaagsapaan ti Abril 25 iti asideg iti sitio Ambag ken sitio Baluarte daytoy nga Rudlana. Dagos ang nangiruarmet iti warning ti lokal a gobyerno kadagiti mangalap ken residente aliklikan ti panagturong iti baybay gapu iti pangta nga epekto ti oil spill iti salunat ken kadagiti iyamang dagat. Nagririmot ti grupo nga Earth Island Institute ken Greenpeace Philippines iti kas na nagbuntog nga panag-address ti gobyerno nang runa pay ta saan ang matukoy ti Department of the Environment and Natural Resources wenno DNR tinagtaudan ti leakage. Inyo nay unay dagiti eksperto at apektado nga Iloilo Guimaras Strait ket agserserbi nga balay dagiti critically endangered, partikular daytoy dugong ken Irrawaddy dolphins. Sigun kani Trixie Concepcion, manipud iti Earth Island Institute, saan laang daytoy nga krisis iti aglawlaw no didakkel nga seguridad iti taraon ken pangkabyagan dagiti umili. Inpapigsa ti Greenpeace met masapul nga innaganan ken pasungbaten dagiti adda iti likudan daytoy nga dadael ang may bilangan dagiti nagdadakkel nga kumpanya ti lana.
Itimot detalye dagiti damdamag iti Amianan Aluzon ditoy rehiyon ti Cordillera kan iti damdamag lokal. Nangiyaramid iti nalawa a panagmarcha kan protesta sa Jay Santiago City ijay Isabela. Iti Mayo 11 ti grupo nga danggayan dagiti Mannalon ti Isabela wenno Dagami. Kasaruno ti maikadwa nga daytoy panlalawigan nga asembleya. Iti sidong ti tema amang pangpanggap nga pagmaymay saan ti kinapigsa dagiti lokal a Mannalon maikontra iti krisis ken pananggundaway in panawagan dagiti grupo ti agpayso a reforma para iti daga makaanay nga sweldo ken proteksyon para iti karbengan dagiti pisante iti tenga ti agrigrigat a kasasaad ti ekonomiya. Nakimaymay sa iti daytoy nga kilos protesta dagiti representatibo manipod iti nasabasabaling nga organisasyon iti Cagayan Valley. Dito'y katinalantan da dati nga bayan muna Representative Nery Colmenares kan KNP Secretary General Ronnie Manalo ti negatibo nga epekto dagiti neoliberal nga polisiya kan ti panagbaybayan ti gobyerno iti sektor ti agrikultura. Malaksid iti panangpili iti barong nga opisyal ti Dagami na yunay-unay iti daytoy nga panagtipon dagiti lokal nga issue iti daytoy probinsya ti Isabela akas iti nababa nga presyo ti ani ti pangta ti Super El Nino ken ti naideklara nga state of calamity iti probinsya. Iti sabali damag ditoy Cordillera dakkel nga baligi para iti gobyerno ti panagraduar ti nasuruka 1.6 million nga pamilya a Pilipino manipod iti kinarigat. Sigun iti Department of Social Welfare and Development uno DSWD daytoy ket resulta ti halos 10 ken 8 nga tawen nga implementasyon ti Pantawid Pamilyang Pilipino Program wenno daytoy 4 Ps. Sigun kini Assistant Secretary Irene Dumlao, ti Cordillera Administrative Region wenno CAR ti nang ilista iti kaduan nga graduates wenno pamilya a nakapalpas iti programa. Sinaruno daytoy ti National Capital Region, Ilocos Region, Calabarzon ken Central Luzon. Inlawlawag ti DSWD dumaldala na dagiti benepisyaryo iti nairut nga assessment usar ti Social Welfare and Development Indicators. Tapno iti kasta ket ma-measure ti kakayanan da apang ekonomiya. Iti sidong daytoy kilos unlad strategy ket matultulungan dagiti pamilya nga ag-transition manipod iti subsistence paturong iti panagbalinda nga self-sufficient. Iti tayak ti agrikultura. Tapno mapababa ti nangatuunay nga gastos iti produksyon papapigsaan ti Department of Agriculture wenno DA Cordillera ti modernisasyon ken farm mechanization iti daytoy a rehiyon. Iti naangay nga kapihan sa Benguet iti napalabas nga Mayo 5, inyunay-unay ni Regional Technical Director Danilo Daggio nga agtaltalinaed nga labor intensive ti panagtalon iti pagilyan. No sa dinyo, mababot iti 35% ti gastos iti pagay. Amapmapanlaeng iti panangbayad iti labor wenno dagiti mangmangged. Sigun pay iti ahensya, ti panagusar iti makabaro a makinarya iti panagmula, panag-ani ken post-harvest operations ti tulbek. Tapno agbalin nga mas epesyente ken produktibo dagiti lokal a Mannalon. May naigditoy ket inyuswa ti DA Cordillera ti Fuel Assistance Program itang taon 2026 tapno iti kasta ket mapalag-an ti bagbagkaten na dagiti Mannalon gapu iti ngumatngato a presyo ti petrolyo. Iti sidong daytoy nga programa ket makaawat iti maysa nga beses nga fuel subsidy nga agpateg iti 5,000 a piso dagiti kwalipikado nga Mannalon a rehistrado iti Registry System for Basic Sectors in Agriculture wenno RSBSA. At dati pakabuklan nga 2.3 million pesos ana ilatang para iti upat gasota 40 nga benepisyaryo iti rehiyon.
Prioridad dagiti Manalon manipod iti probinsya iti Benguet kana montanyosa ang nakarungap apektaran tinangato nga gastos iti produksyon. Iti nakasilpo damag kat nairot pay laeng ti panangtubngar dagiti organisasyon dagiti Manalon iti Cordillera iti plano ti Department of Agriculture wenno DA ngagangkat iti 6,000 nga metriko tonelada ti carrots iti pagilian. Sigun iti grupo nga apit ako daytoy a plano ket pangtah iti pangkabyagan tinasurok may sagasot aribo nga mangarden wenno aggargarden iti probinsya iti Benguet nang runa pa itagtaltalinaed nga bagsak presyo ti farm gate prices wenno ti pananglako iti natnateng kadagiti taltalon wenno garden. Binatikos met lang ti grupo ti administrasyon ken inawagan da nga pakitang tao laeng nang runa iti napalabas ak panagbisita dagiti opisyal sa Jaya Trading Post. Gaputa imbes at tulungan dagiti lokal a produksyon ket importasyon pay laeng ti panang address nga isang samuda. Iti madama dakkel ti nagbaetan ti presyo ti carrots no sa dinno mailaklako laeng daytoy iti farm gate price nga 10 a piso enggana iti 60 a piso kada kilo. Bayat nga dumandanon met iti may sagasot kana 90 pesos ti retail price sa iti Metro Manila. Sigun kani ato Councilor Kelly Den Tomas saan nga dapat nga aramidin nga default reflex ti panag-angkat gaputan na panaknakan asaan nga pagpababaen ti importasyon dagiti presyo ti produkto iti merkado. In panawagan daytoy lokal a leader ken ti grupo nga un-unaan kumati gobyerno ti panang pababa iti gastos iti produksyon ken panagbukel iti market absorption programs tapno direkta nga mapan kadagiti market dagiti natnateng manipod kadagiti garden wenno talon. Sani puwersa met ti Department of Environment and Natural Resources wenno DNR ken ti Department of Agriculture wenno DA ditoy paylaeng rehiyon ti Cordillera tapno iyabante ti seguridad iti taraon kagiddan ti panang taripato kadagiti kritikal nga mossy forests iti rehiyon. Iti sidong ti strategy nga partnership iti daytoy nga partnership panggep ti duwa nga ahensya nga ikan iti direkta nga market access dagiti lokal a Manalon tapno maliklika na ti panakibiyang dagiti middlemen ken mapangato dagiti birokda. Kas panangrugi ket nabaligian na iya patulod ti 9,500 a kilo dagiti natnateng iti San Miguel Foundation. Bayat ang nayuswa ti kadiwa ng Pangulo Station iti Central Office ti DNR iti napalabas alawas. Malaksid iti aspeto nga pangkabyagan na akem daytoy tignay alapdan ti panakadadael dagiti kabakiran iti Cordillera. Sigon kani DNR Cordillera Regional Executive Director Engineer Paquito Moreno Jr., babaen iti panangted suporta kadagiti Manalon. Iti bukod da nga pagmulmulaan, maliklikan ti pananglinis wenno panangukupa kadagiti protektado nga kabakiran nga agserserbi nga imbakan wenno daytoy pag-ururnungan ti danum. Iti syudad ti Baguio ket maysa nga singasing nga ordinansa kinaidasar iti sanggunyang panglungsod daytoy nasao nga syudad. Akem na amangted iti emergency fuel assistance kadagiti jeepney transport cooperative iti tenga paylaeng daytoy krisis iti presyo ti lana. Sigon kani Councilor Paulo Reynor Salvosa, daytoy ti makin author iti daytoy nga panukala, akem na nga palag-anen paylaeng ti bagbagkaten dagiti operator na driver iti ngumatngato nga operational costs asaan nga kasapulan nga ingato iti pasahe kadagiti commuter. Iti daytoy nasao nga plano ket makaawat ti kada unit iti 500 pesos nga subsidy iti inaldaw babaen dagiti fuel voucher ang mabalin nga usarenda kadagiti akreditado nga gasolinaan iti syudad.
Tapno mapundoan tinasao a programa, inasingasing ti ordinansa ti panang singir iti may sagasot kan 50 a piso nga daily environmental kan traffic management fee kadagiti pribado aluglugan asumrek iti Baguio. Daytoy kata bagi dagiti non-residents sa iti blessed area. Kagiddan daytoy kata mabuwangay metla ti Baguio Public Transport and Mobility Council nga agserbi nga oversight body para iti nasimpa nga implementasyon daytoy nasao nga subsidiya. Iti madamakot aprobado iti umuna a panagbasa daytoy asingasing kana nakasimpa pay lang adumalan iti panang diskutir ti Committee on Appropriation and Finance para iti pinal a desisyon. Para iti damdamag iti lokal ditoy Montañosa ket pinalagipan na napalagipan amin nga ahensya kana opisina iti gobyerno iti Mountain Province ang masapol nga usaren ti kabaruan nga opisyal a logo daytoy nga probinsya mayan nurot iti Provincial Ordinance Number 383. Iti likudan ti panakaipasa ti ordinansa idi payla ang taon 2020 ket obserbara ti Sanggunian Panlalawigan nga adu payla nga opisina ti mang-ususar iti dati nga seal iti tarpaulins dakan promotional materials. Sigon kani Assistant Provincial Secretary Andrew Magwilang na aramid ti SP ti pasetda ken addan met iti ima ti ehekutibo ti panangparwar iti memorandum tapno maisigurado ang masurot ti nasao nga bilin. Iti asidong ti baro nga disenyo makita ti 10 nga bituin. Buenos stars nga mangisimsimbolo iti 10 nga munisipyo daytoy Montañosa. Bayat ati sa nga gasot 44 nga bids amang rikrikos iti Warrior Shield kata mang ipakita iti 144 barangays. Naisimpamot lang ti iti ngato daytoy mountains iti logo nga mang ipakita met iti pagkakapada-pada dagiti munisipyo iti east, sentro ken iti west. Daytoy panagbalbaliw iti logo kata importante tapno iti kasta kata adati maysa apanaka bigbig daytoy probinsya ti Montañosa iti amin nga opisyal a dokumento ken transaksyon. Iti sabali pay adamag lokal kot dumandanon iti 3 gasot ken 4 nga beneficiaryo ti Special Training for Employment program ngono STEP ti mawat iti starter toolkits da manipod iti TESDA Mountain Province daytoy ket iti Kalman Mayo 12. Daytoy panang ipaay iti starter kits kat naangay iti Chaleya Centrum sa Jay Munisipyo iti Bonto. Babaen iti panagtitinulong dagiti opisina ni Congressman Maximo Dalug Jr. Kadwa naipaay dagiti ramit iti panagmaneho, panagluto ken masonry para kadagiti scholars nagturpos kadagiti kurso nga driving NC2, cookery NC2 ken masonry NC1. Panggap ti programa nga ikan iti makaanay nga armas sa dagiti graduates tapno iti kasta ket makabirok da nga dagos iti trabaho. Wenno makarugita iti bukod daan negosyo usar dagiti nasuruda iti nasao nga panagsanay. Iti mensahe da TESDA Provincial Director Felix Berto Matute Jr. kadagiti panakabagi ni Congressman Dalogo inalukoy da dagiti beneficiaryo at taripatuan kun usaren nga usto dagiti ramit nga naitden kadakwada para iti pangkabyaganda. Tapno met mapatibker ti proteksyon kadagiti nainsigudan nga komunidad nangiyaramid iti Information, Education and Communication wenno IEC campaign ken Paralegal Training ti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP para kadagiti Indigenous Peoples Mandatory Representatives wenno IPMRs. Naangay daytoy iti Bonto ka idi payla ang Kalman aldaw iti Martes, Mayo 12. Sigon kani NCIP Mountain Province Officer in Charge Provincial Officer Ana Marie Magwa, akam tinasao nga aktibidad nga paunugan ti kaamuan dagiti leader katutubo kadagiti linteg ken karbengan ang nakapauneg iti Indigenous Peoples Rights Act wenno IPRA
of 1997. In paganatgat na, in paganatgat met ni Provincial IPMR Tumas Tawagan, asaan nga umanay ti kaamuan, dagitoy IPMRs iti limited. Kuno ti nananay nga kaamuan da maipanggap iti limited ti kapigsaan nga armas dagiti IPMRs iti panangsango kadagiti karit iti nagduduma nga issue akas iti issue iti daga proteksyon ti aglawlaw ken preserbasyon ti kultura. Nakimay maysa iti daytoy na sao nga pagpanagsanay ti NCIP ni NCIP Commissioner Grace Pascua. Iti daytoy ket ginuyugoy na amin dagiti partisipante asiguraduan ti seguridad dagiti ancestral domain ken i-empower dagiti na insigudan nga umili. Iti mauda detalya dagiti damdamag ditoy sagada. Kuno ditoy paylaeng probinsya. Panagsagana iti maisayang kat analawang measles rubella supplemental immunization activity. Iti umay nga bulan iti Agosto ket nangiyaramid iti courtesy call dagiti kupunan manipud iti Department of Health wenno DOH ken ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr. iti Kalman. Iti nasao a panagtaripno ket natalantan ti National Immunization Program babaan ken ni Manager Joycelyn Rilliorta. Inyunay-unay nati kinapateg ti panagbakuna iti kastaket masalakniban dagiti kabataan ditoy Montañosa kontra iti pangtati outbreak daytoy tigdas ken rubella. Panggapay ti programa apapigsaen ti depensa ti komunidad babaen iti mas nga napairteng nga vaccination drive iti entero a rehiyon. Iti paylaeng tayak iti salunat ket napudot nga komplemento ti naawa ti Provincial Nutrition Council ti Mountain Province manipud iti Regional Nutrition Evaluation Team wenno RNET. Kalpasan ang maisayang kat ti monitoring ken evaluation of local level plan implementation na pro wenno daytoy MELPI Pro. Idi paylaeng kalman aldaw iti Martes. Sigon kaniya Cordillera Nutrition Program Coordinator Bella Basalong, panggap ti evaluasyon akitaan tinagbalin nga baligi daytoy probinsya iti nutrition security pasar iti naaramid na iti napalabas nga tawen 2025. Inyunay-unay titimpuyog tinasimpa panag-organisa kadagiti nutrition offices ti napateg nga partisipasyon ti nagduduma a sektor ken ti epektibo nga implementasyon dagiti programa apang nutrisyon amayan nurot iti linteg. Itinayon daytoy apo nga impormasyon kapo iti naipakita nga enhanced functionality kana panagkaykaysa dagiti opisyales kan stakeholders ket dakkel tinamnama ti evaluation team ang magun-od ti Mountain Province akas maysa nga top performer iti entero nga rehiyon no may naig iti tungtungan apang nutrisyon. Dito sagada ket baligimet anay sayang kati outreach program. Nagbalin apo nga wenno nagsanggiran dagiti residente iti sagada kang runaan dagiti kakailian iti Northern Sagada iti aspeto paylaeng iti salunat. Manipud iti nanamnama nga 50 a pasyente ket 80 a pasyente iti naipaayan iti libre nga agas ken libre a serbisyo nga medikal babaen iti traditional Chinese medicine wenno TCM. Direkta manipud iti barangay Bangaan iti barangay hall ket nagbalin a sentro iti panagaagas ti naiaramid nga medical mission iti aldaw iti Lunes May 11. Daytoy ket indauluan ti Zion International Organization Incorporated. Babaen iti eksperto nga panagtarabay ni Dr. Paul Chen. Maysa nga batikan nga TCM physician nga daan iti 2 a dekada a kapadasan. Iti daytoy nga medical mission ti TCM ket pimasidong dagiti residente wenno dagiti partisipante ken pasyente iti acupuncture ken moxibustion.
Sigun iti record kaduan kadagiti naiasideg nga saksakit wenno marikrik na manipod kadagiti pasyente kati high blood, arthritis, lower back pain, muscle cramps, asthma, sinusitis, gastrointestinal issues ken fatigue. Dagiti libre nga agas ang naiated kadagiti pasyente ket manipod iti donasyon dagiti pribado nga individual nga daan iti nasaya at apuso tapno iti kasta ket makatulong kadagiti kakailian. Panggapmat ni Dr. Chen nga iasideg daytoy integrative ken ethical a pamayan ti panag-agas kadagiti komunidad ditoy Pilipinas. Nangruna iti pamayan nga asideg iti tradisyon dagiti na insigudan nga umili. Inyunay-unay na ti physical wellness, cultural appreciation ken community-centered healing. Gapu iti daytoy balig iti aktibidad ket kinidawmat niya Sagada Mayor Felicito Dula ang maisayang kati mas analawlawa nga part 2 daytoy TCM Medical Mission. Inton umay nga bulan iti Setyembre kagiddan ti panang selebrara ti munisipyo iti Foundation Day. Kabayatan na itang aldaw ket nagturungat daytoy Zion International Organization ijay mat munisipyo iti Besao, particular iti Barangay Payo, ijay Evangelical Church, tapno mangipaay iti libre manan nga serbisyo. Tigita apo dagiti nakalap tayo nga damdamaga para iti midday news itang aldaw iti Miyerkules siya palaw ni Simbay para iti damdamag Radyo Sagada. Naimbag manan nga oras, naimbag nga malan.